Anŭn mơ̆ng anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yơt lĕ ruă ruê. Tui kơ ta ƀuh ră anai kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna phung roh, laih dơ̆ng hăng ană mơnuih ƀuôn sang hmâo tơña Dega ta pô ră anai tơma ñu ƀu hmâo dŏ rơnang ta wa yơh. Yơh lĕ. Lŏn hip yơh. Yua mơ̆n tui tơma ƀuh mơ̆ng thun blan anai yơh, tui mơi thâo, mơi dŏ pơ anăp, mơi ƀuh lŏm ta, mơi ta pô lĕ jing pô pơđung asăp ta yơt lĕ. Yơh lĕ. Mơsĕ hăng ta pô dŏ hăng čuôr kyâo. Yơh lĕ. Pă tlŏ pă lŏn ta ƀuh čih čang jing. Yơh lĕ. Bruă truh ƀôdah bruă nao bruă găl ƀu găl ta thâo. Ƀuh hlâo yơh. Ƀuh hlâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tui ta ƀuh ră anai ană ƀuôn sang ta anai ƀiă mơnuih mơ̆ ñu thâo. Yơh lĕ. Yua hơget lĕ, ta lĕ ƀiă mơnuih thâo. Yua dah hơget ñu lăng thông tin ta lĕ ñu ƀu hmâo lăng ñu huĭ. Ñu huĭ, yơh. Sa dua dong kơnuk kơna Yuan ñu mă hĭ điện thoại gơ̆, ih thâo điện thoại anŭn. 4 triệu, 5 triệu. Ƀu mă bruă hrơi lĕ. Yơh lĕ. 120. Ƀôdah 80, 80 rơbâo hrơi anai yơh. Mă 11 triệu điện thoại gơ̆ mă. Ƀu yơh. Ưn hrơi. Pô gơ̆ hia gơ̆ ih ƀuh yơh. Či kơ khĭn lăng anŭn ta. Ƀu lŏ dưi lăng ta. Anŭn tơlơi pơhing kơmơi mơdah anai lĕ hlơi pô ñu sŏng lăng kơ lĕ grăp hrơi kơmơi mơđung tơlơi yơt lĕ anai, tơlơi rŭng kơ Yuan lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih sem lăng ñu ngă ră anai lĕ rŭng prŏng tăm yơh. Ñu đĭ rai kơ prŏng yơh. Đĭ rai kơ prŏng yơh. Anŭn hơnai ih thâo mơ̆ ñu ƀu găl hăng tơpul ƀă mă bruă mơ̆ng čar ñu iâu Thụy Sĩ. Kơ tơlơi ñu iâu người dân bản địa anai. Yơh lĕ. Mơ̆ng blung ih thâo mơ̆ mă mơ̆ng ngày 11 tháng 6 vừa qua. Ñu lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Anŭn yơh. Yơh lĕ. Samơ̆ yua hơget sơkai Phạm Minh Chính, ƀôdah Võ Văn Thưởng, ñu nao pơ Mi tơ lĕ, ñu tŭ ơ hĭ yơh, người dân bản địa anai ñu ƀu thâo nao ngă jing. Yơh lĕ. Ñu ƀu thâo ngă tơ người dân bản địa. Mơ̆ng người dân bản địa lĕ hơget ñu lệch hướng hơnai. Ñu lệch hướng lĕ, ñu lĕ ta, ñu iâu hiư̆m pă. Ñu iâu thỏa hiệp laih anŭn, ñu iâu anŭn, kơ tơlơi sắc tộc anai. Tơlơi dua gah tơlơi lŏn ala kơ mơnuih ƀuôn sang, ñu hăng ană mơnuih ƀuôn sang ta, hăng kơnuk kơna ñu pô hăng ñu hòa giải dân tộc. Hòa giải. Tui hlơi kơ ñu brơi, ñu nao pơ anŭn, ñu Tuấn anai. Ñu Tuấn Mlô. Tuấn Mlô ñu nao mơ̆, gah tơlơi đaŏ anŭn. Pơ Y Thông dong. Y Thông, yơh, ƀu ƀă. Nao Y Thông, Y Thông dŏ ƀơi mơthŏ tăm ruă ruê, kâo mơnuih Jrai, mơnuih Tây Nguyên, ƀu djơ̆ mơnuih tơlơi kah phung djuai mơnuih ôh ñu lĕ. Việt Nam hiam cộng sản ñu lĕ. Hmâo ngă kơ kiet ôh. Yơh lĕ. Yua anŭn kâo tơña ih ƀiă wĕ ñu. Yơh lĕ. Tui ih lăng kơnuk kơna Yuan, hăng ană ƀuôn sang ta sơrơi dơi anai hiư̆m pă. Ană ñu, ñu mă ană ƀuôn sang ta hãy đại diện brơi ƀôdah ñu mă Yuan ñu pô kiăng tơlơi găl luật quốc tế anai. Đại diện ñu hòa giải dân tộc. Hòa giải dân tộc hă? Snei wa ñu. Dŏ anŭn drơi ñu pia drơi thâo yơh, tơlơi jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Si ngă kâo pia drơi thâo, drơi ƀuh, msĕ si ti ala čar Thụy Sĩ. Ngày 29, ngày 30 lĕ ñu mă Êđê drơi. Bi Êđê drơi anŭn lĕ ñu đào tạo lĕ. Êđê drơi anŭn ƀu ñin lĕ bruă ñu. Tay sai cho cộng sản kơnah mă sơn lĕ. Mơ̆ lŏ soh. Blŭ brơi kơ tơlơi cộng sản Hà Nội čiăng, mơ̆ djơ̆ blŭ kơ tơlơi ñu čiăng, mơ̆ djơ̆ blŭ kơ ñu nao ôh. Msĕ snăn. Snăn ƀôdah jih jang kơ tơlơi ñu blŭ jing arăng wĭt lač tơlơi ih blŭ amâo mâo djơ̆ sa tŭ mta ôh. Chính ih pô ih lač kăn mâo bản địa lĕ. Lĕ čar anai lĕ. Čar Việt Nam. Tính kơ người Kinh. Laih anŭn các dân tộc khác, ñu mâo 54 dân tộc. Ih ƀuh yơh. Hlăm 54 dân tộc anai lĕ, 53 dân tộc là mâo mâo lŏn ngă ôh, lĕ kăn công nhận người bản địa rai. Kơnơ̆ng ih pô, ih công nhận ti Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn ih ti Hà Nội anai mơ̆, ih kăn lŏ công nhận, ih lač mâo mâo mơnuih bản địa. Bơ ih mơ̆ng anôk ih kbiă rai. Snăn arăng phân tích brơi kơ ñu, dŏ danh thành giải anŭn. Kơ čăm, tiến sĩ, thạc sĩ phân tích. Ih jing mơnuih bản địa, Yuan ih lĕ ti phía Bắc, miền Bắc. Còn trung phần cao nguyên lĕ, dŏ lŏn Êđê, lŏn Jrai, lŏn msĕ si Mnông Mnhar. Pleiku Kon Tum. Ih ƀuh yơh. Còn msĕ si dân tộc Chăm hă lĕ, ñu lĕ jing msĕ si ti anôk ñu, anŭn jing Bình Thuận, Cà Mau. Bình Thuận, Ninh Thuận, Cà Mau, thâp Chăm ƀuh yơh. Anŭn yơh bằng chứng. Anŭn lŏn gơ̆, anŭn pia người bản địa. Còn ih lač người bản địa miền Nam hlơi pô anŭn jing mhe krŏm. Còn ih gốc ih ti miền Bắc ti. Ih ƀuh yơh, rõ ràng arăng phân tích. Si mâo mâo mâo, ih blŭ snăn hđeh mơ̆ng ŭt kơt čang hmư̆ lĕ. Kơ tơlơi ih blŭ mơnuih bản địa msĕ snăn. Ih mă mơnuih bản địa, ih lač dơ̆ng mơ̆ng năm 54. Thuộc địa Việt Nam jing thuộc địa Prăng, anŭn jing mơnuih anŭn lĕ, jing mơnuih thuộc địa, anŭn Prăng đuổi wĭt. Người bản địa kăn lŏ mâo lĕ ih lač. Vô lý, arăng čang hmư̆ ôh. Jih jang tơlơi anŭn jing Y Thông, kơnuk kơna Cộng sản Hà Nội sắp xếp lĕ. Lợi dụng. Lợi dụng. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn hrơi anai, drơi ƀuh msĕ si Phạm Minh Chính hăng Võ Văn Thưởng, Amrik lŏ iâu dơ̆ng. Snăn mơ̆ thâo lŏ ngă ôh. Công nhận yơh, iâu yơh. Kơ tơlơi iâu anai, chắc chắn ñu sắp xếp Ñu pia, msĕ si ih lač, drei ƀuh Y Thông yơh. Anŭn yơh. Y Thông mơ̆ tah ñu mơ̆ lŏ mă ôh, pô mkăn ñu srăng mơ̆ mă blŭ brei, bi ala brei, msĕ si kơ đại diện ñu pia kơ djuai ana mơ̆ng tơña drei ƀuh yơh. Ƀiădah bơ anôk anăn Amrik ñu pia sĭt đàm phán ñu hòa giải dân tộc. Giữa phe dŏ msĕ si thù địch, phe ta và phe địch. Ñu mâo ba bên. Tui si kâo ƀuh, tui si kâo ksiêm, tui si kâo thâo wa ñu. Phe thứ nhất, anak Đêga či čang drei bất động dơ̆ng mơ̆ng năm 75. Ñu đuaĭ hlăm dliê, nah blah. Hlŏng truh kơ hruê anei, hlŏng truh kơ ngày 11 tháng 6, vụ anei ñu bung ra. Gửi thông điệp toàn cầu thâo. Yua ih wa ñu. Drei lač leh tơlơi anăn. Leh anăn, jih jang tơlơi anăn. Anăn jing đầu tiên ih đê. Jring Jrai kho, hlei đại diện drei ka thâo. Anăn jing ñu pia mkra sắc tộc. Sa. Tal dua, jing Việt Nam Cộng Hòa, chắc chắn là mâo yơh. Tal dua. Bên thứ hai. Bên thứ ba, anăn jing Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam, gốc ñu từ Hà Nội. Tlâo đảng anei, hòa giải dân tộc ñu chính xác nhất. Ƀiădah jih tlâo anei chắc chắn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu či mă bù nhìn dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, bi ala kơ djuai ana Đêga, snăn Mi ñu mơ̆ ư ôh. Ƀiădah, tơdah ñu ngă snăn kơ klei blah ñu srăng kơbiă. Mtuh yơh. Mtuh yơh. Mtuh yơh, ñu huĭ kơ klei mtuh, ñu chấp nhận. Ñu chấp nhận kơ klei mkra. Snăn ñu chấp nhận đa nguyên đa đảng. Ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu dăč kơ klei blah. Ñu dăč kơ klei blah. Snăn yơh, tui si kâo thâo. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Klei mkra ñu brei mkra, ƀiădah ñu mă mnuih ñu, msĕ si Thông anăn đại diện. Brei. Ăt Jrai, ăt Êđê mơh. Ƀiădah klei blŭ mơ̆ djŏ ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Klei mkra anei, tơdah ñu čang hŏng klei jăk ăt, ñu brei, hlei đại diện tĭng kơ drei. Drei ƀuh msĕ si, năng ai Duen Ƀuôn Dap ih, pô tlâo čô ñu arăng ruah anei. Tlâo pă čô ñu, ƀiădah drei cứ cho là ñu yơh, kơ yua ñu jhŏng drei ƀuh. Đầu tiên kơ jih jang klei ngă lĕ ñu mơ̆ mâo lŏ ăm ăm ư ôp ôp mơ̆ mơ̆ yua lĕ. Ñu kơbiă êlâo đầu tiên tăm ñu nao ur. Yua ngă, ñu ƀuh leh kơ jih jang klei. Yuăn klin dôk bi mdjiê, Yuăn klin dôk ngă, snăn ñu Duen Ƀuôn Dap. Tui si kâo ƀuh jhŏng mrô sa. Djŏ mâo dah soh, djiê mâo dah hdĭp ñu nao yơh. Leh anăn hlei mnuih ti tluôn drei mâo thâo ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn tơdah ñu čang kơ klei êngiê. Ñu ktŭng ba Y Duen Ƀuôn Dap, leh anăn blŭ si klei anak Đêga či čang drei čang Y Duen Ƀuôn Dap. Ñu pia msĕ si tĭng kơ đối thủ anăn. Snăn kơ ñu djŏ. Snăn mơh, klei kơ phat kđi đưm. Sa, jing Cộng sản Bắc Việt. Dua, jing Việt Nam Cộng Hòa. Tlâo, jing Mỹ, Amrik vào năm 72. Ñu cuốn cờ ñu wĭt, ñu pia msĕ si giải, dŏ ñu pia msĕ si hòa giải dân tộc, giải hóa dân tộc. Ăt snăn mơh hruê anei. Ba mặt một lời. Ba mặt một lời. Snăn Mỹ, Y Thiệu lač brei ih wĭt. Hmei dua ih rôi ƀăt blei mnă, ok. Y Thiệu suôt kâo wĭt. Y Thiệu iêu kâo hriê. Mỹ mâo mâo klei soh. Snăn mơh hruê anei. Tơdah kơnuk kơna Yuăn klin čang kơ klei êngiê klă sĭt. Iêu hlei pô đại diện kơ anak Đêga či čang ti ala čar Mi, ya klei ñu čang. Brei ñu hriê ti Hà Nội. Hăt đĭ, leh Yuăn khăm tŭ ư. Brei atuôn ai Liên Hiệp Quốc dôk mbĭt hŏng drei. Tơdah ñu lŏ ngă drei, arăng srăng ngă. Snăn kơ ñu mdei yơh, ñu jih yơh. Bi tơdah Yuăn ngă nanao, msĕ si mơnĭ anei kơ tluôn. Tui si klei čang ngă, tui si klei čang bi mdjiê, tui si čang mă lăn ala ngă, tui si čang. Mâo mâo mnuih pô lăn chắc chắn klei mtuh srăng kơbiă ti anăp anei mâo mâo lŏ sui ôh brei ti kăp lăng, găm kul msĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ leh, tơlơi wa ñu pơdah kơ tơlơi yơh dlê lah wa yơh dân tộc anai lĕ, ta lĕ ƀuh hmâo lui ôh. Hmâo lui ôh. Tui ta ƀuh ră anai, hă anai lĕ Việt Nam, hă anai ñu lĕ, ñu rŭng ai yơh. Ñu rŭng yơh. Ñu tuh ling kơhan, mă mơ̆ng hrơi tăm brơi. Xã Ia Hiêng, huyện Krông Pách. Xã Ia Hiêng. Xã Ia Hiêng, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk, anŭn hmâo mia yua thôn 5, thôn 4, thôn 2, thôn 3. Ñu črông sai ka ƀu ƀiă dih. Pă boh thôn. Pă boh thôn, djơ̆ pă boh thôn anai. Pă boh thôn lĕ yua hơget ñu tuh kơhan. Tui ñu lĕ anŭn họp, anŭn ñu yua mthưr ană ƀuôn sang, ñu yua phát động quần chúng đôč. Samơ̆ anŭn phát động quần chúng hlơi. Công tác dân vận anai phát động quần chúng. Yua hơget ñu kăn trơ pơ hlơi. Pơ chính đảng cộng sản ñu tự xưng ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Thành công ƀu hmâo huĭ sa mta kơ. Ta đã thắng hai đế quốc lớn. Ƀiădah kơ ñu lŏ huĭ hrơi anai, ơ wa ñu. Kơ lĕ ñu huĭ. Yua anŭn tuh ling kơhan ană ƀuôn sang, mơ̆ng plơi pla, mơ̆ng čroh noh, mơ̆ng hma pơdê, ană plơi pla tuh či. Phát động quần chúng hơget tŭ yua kơ ñu. Yua anŭn ñu thâo laih khua ñu nao pơdih. Anŭn ñu yua hòa giải dân tộc anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ti anŭn hòa giải Hà Nội hă, ƀôdah Kon Tum hă, ƀôdah Sài Gòn hă, ƀôdah Thụy Sĩ, ƀôdah pă anih čar New York dih. Ƀơi anŭn anai ta kơsem lăng. Hlâo ñu nao hòa giải dân tộc ƀuh ñu tuh kơhan pih. Tơdah ñu pă ñu ƀu dưi anŭn ñu thâo laih arăng hơdră arăng či ngă tơ ñu. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh kơ tơlơi mơi yơh dleh ruă rueh. Lu bruă kơ hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi mơdah brơi ană ƀuôn sang kơsem dlăng kơ tơlơi rŭng kơ Yuan anai. Ih dlăng mơ̆ng ataih ih tơƀuh ôh, ih mŭt pơ lăm sem dlăng mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu, mơ̆ng bruă mă ñu, mơ̆ng quốc hội, mơ̆ng đảng ñu tơ ih thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh mĕt wa. Ră anai ñu mơneč kơ ană ƀuôn sang ta anai tuh kơ ma túy mơai đăm ñu kiăng ană ƀuôn sang lai abih anai. Tơhui kơ lĕ ƀu djơ̆ ih dlăng yơh, mơ̆ng ană ƀuôn sang, ană biă, ană dăm, ană dra anai. Lĕ ma túy abih laih. Yua anŭn biă ñu. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh, msĕ si kơ tơlơi ih laĭ ma túy dŏ anai dŏ adih. Ya ngă, ñu čang bi răm djuai ana drơi. Brơi drơi nghiện ngập ma túy si kơ, laih anŭn drơi mơ̆ lŏ thâo săng ôh jih jang tơlơi anŭn drơi bi rai drơi pô, drơi bi rai djuai ana drơi. Mă prăk mah cung cấp kơ ñu ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn hrơi anai. Msĕ si tơlơi drơi lač hòa giải dân tộc mơ̆ lŏ sui ôh ƀă ñu. Bhiâo đôč yơh. Dơ̆ng tơƀăng bhă laih, msĕ si wa ñu laĭ kơ nuih. Hmei msĕ si hmei đĭ ană kơyâo. Brơi tơ ih kăp dlăng. Tơ ih tơgŭ, hmei tơdlông, hmei ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ msĕ hmei đĭ čur sang yơh, đại khái như thế. Snăn yơh tơlơi hmei lač, dŭm tơlơi hmei lač, hmâo kơnuă Cộng sản Việt Nam. Ñu lač hmei luar, ñu lač hmei phản động. Ñu ƀu čang hmư̆ ôh ñu bi luar. Thậm chí kâo ƀuh tơl dŏ ih gơi. Dah đĕč Ƀă Nga tơl dŏ ih plŏng mơ̆, ih đĭ gah drơi lač. Si ngă, ñu lač ih ur, mă lư ih ur tơ anăp boh mơnŭ, mơ̆ boh mơnŭ mơ̆ thâo pơčah ôh. Anŭn yơh. Ƀiădah, jih tơlơi ur anŭn ñu lač, ih hưn hŏ dun ai hŏng Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc lač mang mơ̆, snăn drơi ƀuh ñu jing bênh vực tĭng kơ cộng sản. Sa, dua lĕ, jih jang tơlơi ngă, kâo đaŏ sĭt nik ñu ka tuôm găn msĕ si drơi wa ñu. Anŭn yơh. Tơdah ñu găn lu ñu ƀuh yơh hrơi anai. Si ngă tơlơi hmei blŭ, lĕ si ngă tơlơi hmei lač, lĕ si ngă tơlơi truh kơ rŏng lŏn ala ñu thâo yơh. Ya ngă, hmei mơ̆ djŏ hmei pô thâo. Nah phung đaŏ lač Aê Diê dŏ lăm hmei brơi hmei blŭ, brơi hmei lač. Hmâo arăng lĕ kơ drơi, phun djă bruă anăm yơh, phun bruă, djă bruă, brơi thông tin kơ hmei. Grăp mơnit mông, grăp yang hrơi ƀlĕ. Snăn kơ hmei thâo blŭ. Tơdah mơ̆ng Việt Nam, msĕ si ti xã Ia Ziêng, pă ƀô ƀuôn. Thôn 5, thôn 4, thôn 3, thôn 2. Ƀu ta dŏ pơ anai ti thâo. Hmei tơ anai hmei ƀu thâo. Lĕ arăng mă, msĕ si mă tơ ƀuôn Y Nao. Ih ƀuh yơh, xã Ia Tu, dua čô. Hmei thâo laih, ƀiădah hmei mơ̆ čang lač ôh. Ih ƀuh yơh, kơ dun ai hmei brơi laih. Snăn djai hơdip hmei srăng kơtui dlăng. Ih ƀuh yơh, snăn hmei hưn kơ ih thâo, hmei mơ̆n ih mơ̆ thâo. Snăn brơi ih kăp dlăng. Hrơi anai boh mơnŭ pơčah laih, msĕ wa ñu lač. Mă gê čăm, čăm laih. Ƀu djŏ hmei ôh čăm. R15 hŏ AK čăm ih ƀuh laih. Gửi thông điệp cho thế giới biết. Dŏ anŭn yơh hrơi anai ñu rŭng. Ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn yơh arăng srăng kra. Tơdah Yuan klin mơ̆ tŭ ư. Snăn ñu srăng pơčah mơtuh yơh wa ñu. Lơh rai yơh ih kăp dlăng. Yua thŭn ñu jih laih. Đảng Cộng sản Liên Xô, xã hội chủ nghĩa Liên Xô, sụp đổ laih. Đảng Cộng sản Việt Nam huống chi con cháu của Đảng Cộng sản Liên Xô Trung Quốc, ñu đã 50 năm là quá tốt rồi. 48 năm là quá tốt rồi. Adih mới có 45 năm, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ih thâo yơh. Anŭn kâo lač, brơi jih jang phung drơi ksiêm ih lăm ƀiă, mĭn ih lăm ƀiă, drơi thâo yơh wa ñu. Tơdah drơi dlăng ih đal, drơi anŭn drơi lŏ găp đuč, lŏ bi rŭng đuč, lŏ ngă tăng găp đuč. Snăn ih dlăng ih lăm, ih thâo yơh. Msĕ snăn. Nói chung, tơdah ñu pia, hlăm tơlơi thâo mĭn, hlăm tơlơi kơnhâo bruă brơi drơi hriăm hră lu, drơi thâo yơh. Drơi ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, anai jih abih mông tui ayŏng adơi kơmơi, hmâo mơnit mông, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, grăp hrơi mông, mơi mă tơlơi pơhing anai. Bơni abih bang. Lač jăk lu.